Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mamak-mamak, bapak-bapak, dunsanak sadolahnyo, batamu awak baliak dalam video latihan parundiangan salingka nagari Biaro Gadang di Musala Mujahidin Munggu Indah, Tanjuang Alam. Pado video kali ko adolah lanjutan dari video sabalunnyo, bahasonyo si alek alah mampaiyokan sasamo si alek tantang parmintaan silang bapangka karajo nan bapokok, tantang parmintaan untuak parundiangan makan. Jadi, untuak video kali kini ko, bahasonyo si alek dari si alek mampaiyokan mambaliakan parundiangan dari si alek samo si alek, kamudian lansuang ka silang nan bapangka karajo nan bapokok. Jadi, itu parundiangan saat kini ko. Indo Gayo? Kambali rundiang pado Indo Gayo. Sabanyak rundiang tanta ko ka ambo, di ambo lah babaokan kato di nan tuo. Katonyo lah ambo maningadah suok di kida lah bambaiyo, lah dapek lah kato sabulatan. Kabuleknyo lah dapek digulong, picak lah dapek dilayangkan. Ateh buah baliau kapado ambo, ambo sipaik maanta kapado Indo Gayo ni tu. Bapamarilah Indo Gayo tantang itu lah gadang kato mupakaik baliau nan samo. Lah itulah buah pamariah Indo Gayo. Apo lah sampai, Baratuak? Lah sampai, Indo Gayo. Ma, Baratuak? Sampai an. Dalu kato musadiah, kamudian kato basicapek, arti kato basicapek juo kambali, Baratuak. Rancak capek. Dek rancak capek kini tu, sabanyak rundiang ambo tanta ka Baratuak, kok Baratuak alah pakaikan pituah nan tuo. Kato surang lah dibulek-i, kato basamo lah dipaiyokan. Iyo. Kok kateh lah dibawo mangadah, ka bawah lah dibawo manampua, suok kida lawan baiyo. Iyolah. Lah dapek kato sabulatan, kok bulek lah dibuliah digolongkan, kok picak lah buliah dilayangkan. Ateh pambarian baliau pado Baratuak, Baratuak maanta sampai pado ambo. Bapambarilah ambo tantang itu, alah digaluang atau mupakaik baliau nan samo. Kan baitu bana bunyi Baratuak? Bananyo, Indo Gayo. Dek karano kato ko barasa labiah rancak bali kasa, Baratuak. Sanang rancak, Indo Gayo. Tantang rundiang kito, Indo Gayo. Ah, kito bateh, Baratuak. Manyo Mudo. Ambo, Tuan. Kambali rundiang ka Manyo Mudo. Sampailah, Tuan. Sabanyak rundiang Manyo Mudo tanta ka ambo, kok di ambo lah pakaikan pituah nan tuo. Kato surang lah dibulek-i, kato basamo lah dipaiyokan. Iyolah. Kok kateh lah dibawo mangadah, ka bawah lah dibawo manampua, suok kida lawan baiyo. Lah dapek kato sabulatan, kok bulek lah buliah digolongkan, kok picak lah buliah dilayangkan. Ateh pambarian baliau pado ambo, ambo maanta sampai kabake Manyo Mudo. Bapambarilah Manyo Mudo tantang itu, alah digaluang kato mupakaik baliau nan samo. Alah banamu buah pambarian Manyo Mudo. Ruponyo lah sampai, Tuan. Kama lah, Manyo Mudo? Ma yo, Tuan. Ambo. Si Upiak nan ranah barumah di tapi tabek. Dahulu kato basiniah, kudian kato basicapek. Arti kato capek pulo kambali rundiang ka Tuan. Rancak capek, Manyo Mudo. Baa kacapekannyo, sabanyak rundiang ambo tanta kabake Tuan, kok di Tuan alah bapakaikan undang pituah nan tuo juo. Iyo. Kok kateh alah dibawo maningadah, ka bawah alah dibawo manakua, suok kida lawan baiyo. Ka bukik lah dapek angin, ka lurah lah dapek aia, lah dapek aia nan janiah, angin nan sajuak, sayak nan landai. Kok buleknyo alah buliah digolongkan, picaknyo alah buliah pulo dilayangkan. Ateh buah baliau kapado Tuan, Tuan sipaik maanta kabake ambo. Satantangan nan ka buah barinyo, bapambarianlah Manyo Mudo tantang itu, alah digaluang kato mupakaik baliau basamo. Alah banamo buah pambarian tu, Tuan. Kan itu bana, Tuan? Bana, Manyo Mudo. Dek kato ko barasa lah rancak dibaliak kasa, Tuan. Sanang rancak, Manyo Mudo. Satantang rundiang itu, Manyo Mudo. Kito bateh, Tuan. Pak ambo Sutan Rajo Endah. Baik. Ambo kumbali rundiang ka Pak. Ambo tarimo, Manyo Mudo. Talalai rago baiyo, talambek rago barundiang, jalan bakeh lok bakeh lalu, maoh dimintak pado Apak. Pado Allah, Manyo Mudo. Sabanyak rundiang Apak nan tanta kabake ambo, kok di ambo alah bapakaikan undang pituah nan tuo juo. Iyolah. Kok kateh lah dibawo maningadah, ka bawah lah dibawo manakua, suok kida lawan baiyo. Iyo. Ka bukik lah dapek angin, ka lurah lah dapek aia. Lah dapek aia nan janiah, angin nan sajuak, sayak nan landai. Iyo. Kok lah bulek aia di pambuluah, alah bulek kato di mupakaik. Mupakaik bagala dianta kabake ambo, ambo sipaik maanta kabake Apak. Satantangan nan ka buah barinyo, iyo, insya Allah, jo sipangka samo-samo mamparenahinyo, Pak. Itulah nan ka buah barinyo. Sampai, Manyo Mudo? Sakirolah, Pak. Ma, Manyo Mudo? Lai, Pak. Urang kurai batagak rumah, tukangnyo nan dari Ampek Angkek. Dulu kato mustinah, kudian kato capek, arti kato capek sajo kambalinyo ka Manyo Mudo. Rancak capek, Pak. Dari rancak capek, sabanyak rundiang ambo nan tanta bakeh Manyo Mudo, kok di Manyo Mudo lah dipapakaikan undang pituah di nan tuo. Iyolah. Kato surang lah dibulek-i, kato basamo lah dipaiyokan. Kok kateh lah dibawo maningadah, ka bawah lah bawo manakua, suok kida lawan baiyo. Kok ka bukik lah dapek angin, ka lurah lah dapek aia, lah dapek aia di sayak nan landai. Ateh buah bari baliau bakeh baju mudo, baju mudo sipaik manta bakeh ambo. Satantangan parmintaan dari silang nan bapangka karajo nan bapokok. Insya Allah, samo-samo juju sipangka mamparenainyo. Kan baitu bana lalu baju mudo? Bana, Pak. Nah, nantun dek pintak lah buliah kandak balaku, kito mulai sajo. Bismillah, baju mudo. Yo, bismillah. Jadi, mamak-mamak, bapak-bapak, dunsanak sadoalahnyo, baitulah pangambalian dari si alek kapado silang bapangka, satantangan parundiangan mintak makan dari sipangka. Sahinggo satalah itu dijawek, dimulai dengan bismillah, baru acara makan dimulai. Kemudian salanjutnyo nantinyo dalam parjalanan itu, kalau makan ko lah salasai, sipangka jan lupo mambasuahi barundiang singkek ka si alek untuak minum kawanyo. Demikianlah, bapak-bapak, mamak-mamak, dunsanak sadoalahnyo, video kito kali kini ko. Jan lupo like, subscribe, dan komen. Mudah-mudahan kito lanjutkan ke depannyo. Terima kasih atas perhatian mamak-mamak, bapak-bapak, dunsanak sadoalahnyo. Kito sudahi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.